How do you say I'm sorry in Spanish? The phrase I'm sorry in Spanish is lo siento. Lo siento. For example, lo siento mucho. Lo siento mucho. I'm very sorry. Lo siento, fue mi culpa. Lo siento, fue mi culpa. I'm sorry, it was my fault. Lo siento, no quería hacerlo. Lo siento, no quería hacerlo. I'm sorry, I didn't mean to do it. Lo siento literally means I feel it. It's the standard way to express an apology. For sympathy, like after bad news, you could also say lo siento mucho. Lo siento mucho means I'm very sorry. Lo siento, no puedo venir. Lo siento, no puedo venir. I'm sorry, I can't come. Lo siento por todo. Lo siento por todo. I'm sorry for everything. Lo siento si te molesté. Lo siento si te molesté. I'm sorry if I bothered you. So if you want to say I'm sorry in Spanish, you can say lo siento. And if you want to learn to speak Spanish, you can get my course 3 Minute Spanish by going to www.3minlanguages.com. Use the code WELCOME at checkout for a discount. Gracias.